Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Паян эпир яланхиллех иртсе пыракан эрнери чи пӗлтерӗшлӗ пулӑмсем патне таврӑнатпӑр. Раштав уйӑхӗн пӗрремӗш эрни вӗҫленчӗ те. Вӑл пирӗн пурнӑҫра мӗнпе палӑрса юлнине тишкерме пуҫличчен раштав уйӑхӗн ячӗ тата хӑш-пӗр паллисем пирки темиҫе сӑмах. Уйӑхӑн чӑвашла ячӗ вырӑссен Рождество сӑмахӗнчен пулнине тавҫӑрма йывӑрах та мар. Ҫапла Иисус Христос ҫуралнӑ кун, хальхилле январӗн ҫиччӗмӗшӗнче паллӑ тӑваканскер, малтанласа декабрь уйӑхӗн 25-мӗшне тӗл килнӗ. Ҫавӑнпа чӑваш чӗлхинче 12-мӗш уйӑх Раштав ятпа упранса юлнӑ та. Чӑвашла та вырӑсла кӑна мар, латин е Европӑри ытти халӑх чӗлхисене тӗшмӗртекенсен, паллах, ҫапла ыйту ҫуралмалла. Мӗншӗн-ха декабрь 12-мӗш уйӑха пӗлтерет? Дека сӑмах вуннӑ тесе куҫать-ҫке. Чӑнах та, Рим императорӗ Юлий Цезарь ҫӗнӗ календарь кӗртиччен декабрь вуннӑмӗш уйӑх шутланнӑ. Ҫулталӑк вара март уйӑхӗнчен пуҫланнӑ ун чухне. Юрать, 2000 ҫуллӑха каялла таврӑнса аса илтӗмӗр, халӗ паянхи патне таврӑнар. Шупашкарта пурӑнакансемпе тӗп хулана килсе ҫӳрекенсем ҫак эрнере транспорт ҫул йӗркинчи улшӑнусене туйса илчӗҫех ӗнтӗ. Раштавӑн пӗрремӗшӗнче хула урамӗсенче ЛиАЗ, МАЗ, ПАЗ автобуссем чупма пуҫларӗҫ. 14 маршрут хӑйсен ҫулне улӑштарчӗ. Унсӑр пуҫне хула ертӳлӗхӗ 16 маршрута чакарчӗ. Ҫӗнӗлӗх мӗнле вӑя кӗнине 40 ытла ҫын тӗрлӗ вырӑнта тишкерсе тӑчӗ, халӑх шухӑш-кӑмӑлне ыйтса пӗлчӗ. Ыйтӑма хутшӑннӑ ҫынсен 28 проценчӗ транспорт реформи питӗ лайӑххине каланӑ, 23 проценчӗ ҫӗнӗ йӗрке йывӑрлӑх кӑларса тӑратнине палӑртнӑ, ыттисем нимӗнле улшӑну та туйса илмен иккен. Хула урамӗсенче вӑл е ку транспорт мӗнле чупни ҫинчен волонтерсем халӑха пӗлтерсех тӑраҫҫӗ. Пӗрремӗш кунсенче, калӑпӑр, ҫынсен 15-мӗш маршрутпа ҫӳрекен автобуса темӗнччен кӗтме тивнӗ. Халӗ ку ыйтӑва уҫӑмлатнӑ. 14 автобус чупать унта. Ҫавӑн пекех вуннӑмӗш, 15-мӗш тата 22-мӗш маршрутсенче палӑртнӑ вӑхӑтра чарӑнусенче автобуссем ҫителӗклӗ пулман. Кӑнтӑр тата Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗсенче вӑрттӑн ҫӳрекен маршруткӑсем халӑха турттарнине асӑрханӑ. Тунти кун вара влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем те ҫӑмӑл машинӑсене общество транспорчӗпе улӑштарчӗҫ. Тӳре-шара автобуссен ӗҫне хӑй ҫинче тӗрӗслесе пӑхрӗ. Транспорт ыйтӑвне Чӑваш Ен правительствин ларӑвӗнче те пур енлӗн тишкерчӗҫ. Унтан Елизавета Зайцева хыпарлать. Михаил Игнатьев ҫынсен сӗнӗвне шута илсе ӗҫлемеллине каларӗ. Халӑха турттаракан транспорта ҫӗнетнӗ чухне хӑтлӑхпа пӗрле хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене те шута илмеллине, автобуссен ӗҫ йӗркине тепӗр хутчен пӑхса тухмаллине каларӗ. Тӗп хулари хӑш-пӗр районта йывӑрлӑхсем пур-ха, вӗсене ҫитес вӑхӑтра пӗтермелле. Ларура Амазония этнокомплексра пыракан ӗҫсене те пӑхса тухрӗҫ. Кунта ҫынсене канма меллӗ те хӑтлӑ условисем туса панӑ. Парка халӑх кӑмӑллать, вӑл хула варринче вырнаҫнӑ. Ҫывӑхра Атӑл шывӗ юхса выртать. 2013 2018 ҫулсенче кунта пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ. Этнокомплексра электричество, газ, шыв кӗртнӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ халӑхра сарӑлнӑ хыпара паркра суту-илӳ объекчӗсем хута яма шут тытнӑ текен сӑмахсене хирӗҫлерӗ. Унта нимӗнле нумай хваттерлӗ ҫуртсем хӑпартма та палӑртман терӗ. Плана кӗртнӗ объектсене вара ҫитес ҫулсенче пурне те палӑртнипе килӗшӳллӗн хута ямалла. Транспорт реформин тӗллевӗ, паллах, Шупашкар урамӗсене автопӑкӑсенчен тасатасси, ҫынсен ҫул ҫӳревне меллӗрех тӑвасси, синкерлӗ пӑтӑрмахсенчен хӑтарасси. Ырӑ шухӑшпа кӗртнӗ ҫӗнӗлӗхсем хальлӗхе сахал мар ыйту та ҫуратаҫҫӗ-ха. Манӑн хамӑн та ҫак кунсенче автобуспа ларса кайса ҫитес ҫӗре вӑхӑтра ҫитейменни пулкаларӗ. Ҫакнашкал кӑлтӑксенчен сыхланмалли ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ меслетсем вӑя кӗрсе пыраҫҫӗ халӗ. Вӗсенчен пӗринпе тӗплӗнрех Мальвина Петрова корреспондент паллаштарать. Кирек епле ҫӗнӗлӗх те шиклентерет. Раштавӑн пӗрремӗшӗнчен тытӑнса автобуссем хӑнӑхнӑ ҫул-йӗртен пӑрӑнса урӑххипе кайни те ҫаплах. Вӑхӑтлӑха, шантарать хула ертӳлӗхӗ. Ҫӗнӗлӗхсемпе ҫураҫма хӑвӑртрах та ҫӑмӑлтарах пултӑр тесе вӑл телефонсенчи ятарлӑ хушӑмпа усӑ курма сӗнет. Ун ячӗ – ӑслӑ транспорт. Хӗрлӗ пӑнчӑ вырӑнче эпир тӑратпӑр. Приложение ӗненес пулсассӑн ҫак ҫеккунтрах пирӗн пата тӑваттӑмӗш троллейбус ҫитмелле. Шӑпах вӑл ҫул ҫинче пырать те. Ҫак вырӑнтанах ҫывӑхрине кӑна мар, пач урӑх ҫулпа урӑх хисеппе ҫӳрекен аякри автобуссем ӑҫтарах пынине те пӗлме май пур. Кӗсьери юлташ вӑхӑт-вӑхӑтран тӗлӗрсе илет пулин те ҫул-йӗрне пӑтраштармасть. Ҫавӑнпа та пӗр районтан тепӗр района мӗнпе ҫитмелли пирки унпа канашлама ан ӳркенӗр. Кӗсьене ҫӳхетесрен, вӑхӑта ҫухатасран, кӑмӑла та хуҫасран сыхлӗ кӗсьери юлташ. Раштавӑн пӗрремӗшӗнче тӗп хулари транспорта тата тепӗр ҫӗнӗлӗх те вӑркӑшса кӗчӗ. Халӗ ҫул ҫӳревшӗн тӳлеме кӗсьере укҫа шыраса хӑшкӑлмалла мар. Ҫумра пӗрлехи транспорт картти пулмасан та нимех те мар тесе ҫирӗплетеҫҫӗ ман ӗҫтешсем. Ҫӗнӗ автобуссенче ҫӗнӗлле ярӑнса курнӑ хыҫҫӑн. Хулари халӑха турттаракан транспорт ҫинче ҫул ҫӳревшӗн укҫапа мар, ятарлӑ карттӑпа тӳлесси лайӑх пурнӑҫланса пырать. Ҫак ҫӗнӗлӗх ӗҫлеме пуҫланӑранпа 7 ҫул та иртрӗ. Халӗ ҫул ҫӳреве тухакансенчен 65 проценчӗ автобуса е троллейбуса ларсан укҫа шутламасть. Вӗсен хисепӗ ҫывӑх вӑхӑтра татах та ӳсмелле, 85 процента ҫитмелле. Паян троллейбуссемпе автобуссенче транспортӑн пӗрлӗх карттисӗр пуҫне перекет банкӗн карттипе те, NFC технологипе ӗҫлекен телефонпа та тӳлеме май пур. Ҫӗнӗлӗхе пуҫарса яракансем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫакӑ халӑхшӑн та, кондукторсемшӗн те меллӗ пулмалла. Ҫул ҫӳревшӗн тӳлеттерекенсем малашне ӗҫ вӗҫленсен шӑнкӑр-шӑнкӑр укҫа шутласа вӑхӑт ирттермӗҫ. Транспортпа усӑ куракансем те кӗсьере нухрат шыраса хӑшкӑлмӗҫ. Карттӑна терминал ҫине самантлӑха перӗнтерсе тӳлени вӑхӑта та перекетлет. Ҫакӑ тӳлев витӗрлӗхне те ӳстерет. Халӗ Шупашкарти 1700 автобуспа троллейбусра ҫак ҫӗнӗлӗхпе усӑ кураҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче Чӑваш Ен ертӳҫи халӑх пуҫарӑвӗпе ӗҫлекен программа пирки калакан хушу кӑларнӑччӗ. Нумай ялта ҫак ҫӗнӗлӗхе ӑнӑҫлӑ пурнӑҫласа пыраҫҫӗ. Канаш районӗнчи Сухайкассисем ҫулла ку программӑпа ялти культура ҫурчӗн ҫивиттине юсарӗҫ. Ялти ҫӗнӗлӗхсене манӑн ӗҫтешсем Алина Сусметова корреспондентпа Валерий Резюков оператор вырӑна ҫитсех паллашрӗҫ. Хӗрлӗ ҫивиттиллӗ икӗ хутлӑ ҫурт таҫтан аякран курӑнса ларать. Пӗлтӗр ҫулла Сухайкассинче клуб юсама тӗллев лартать ял-йыш. Халӑхран пухнӑ укҫапа ял тӑрӑхӗпе Канаш район администрацийӗн тата республика хыснисенчен уйӑрнӑ нухратпа ҫакна пурнӑҫлаҫҫӗ. Паян иккӗмӗш хутра юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ӑна вӗҫлесен клуб, вулавӑш тата ял тӑрӑх администрацийӗ пӗтӗмпех пӗр ҫуртра вырнаҫмалла. Кунпа ҫеҫ ҫырлахман Сухайкассисем. Кӑҫал ҫине тӑнипе тепӗр ҫивӗч ыйтӑва татса пама пултараҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗнчен вара пӗчӗккисене ялтан 5 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ Канаш хулинчи ача сачӗсене леҫмеҫҫӗ. Ялти вӗренӳ ҫуртӗнче шкул ҫулне ҫитмен ачасем валли ушкӑн ӗҫлеме пуҫларӗ. Канаш хулинчи ача садне ҫӳрекен ачасем, вӗсем, паллах, яла шкула таврӑнмаҫҫӗ. Вӗсем хуларах вӗренеҫҫӗ. Малалла та ҫавӑнпа пирӗн ялти шкулта ачасем чакса пыратчӗҫ. Ҫакӑн пирки шутласа шкул пӗтсен ял та пӗтет тесе эпир ҫак ыйтуна ҫӗклерӗмӗр. Ял халӑхӗ пирӗнпе килӗшрӗ, ача-пӑча сачӗ ялта кирлӗ тесе, вара эпир ҫак программӑна хутшӑнас терӗмӗр. Проекта пурнӑҫа кӗртме 1 миллиона яхӑн тенкӗ кайнӑ. 60 процентне республика уйӑрнӑ, ыттисене вара район тата Сухайкассинче пурӑнакансем тӑрӑшнипе пухнӑ. Кунта халиччен пирӗн 2 пуҫламӑш класс класӗсем пулнӑ. Ҫав классене реконструкци туса эпир вӗсенчен туалет турӑмӑр, ача-пӑчасен япалисене ҫумалли пӳлӗм турӑмӑр, вестибюль тетпӗр, вестибюль турӑмӑр. Ҫавӑн пекех тепӗр пӳлӗмӗнче запасной выход тетпӗр. Запасной выход тоже турӑмӑр. Енчен те вӑл запасной выход пулмасан, пирӗн унта 10 анчах ача ҫӳреме пултаратчӗ. Халӗ вара 20 ача таран ҫӳреме пултарать. Пӗчӗккисен ыйтӑвне татса панипе пӗрлех ял халӑхне ӗҫ вырӑнӗпе те тивӗҫтернӗ. Елена Зиновьева шӑпах 2 мулкача тытакансенчен пӗри. Пирӗн шкулта иккӗмӗш ушкӑн уҫни мана питӗ савӑнтарчӗ, питӗ лайӑх. Манӑн хамӑн 2 ача. Малтан ман аслине хулана илсе ҫӳренӗ, питӗ кансӗр. Халӗ хамӑрӑн ялта ача сачӗ пулни питӗ лайӑх. Кӗҫӗнни те, асли те ку ача садне ҫӳреҫҫӗ. Ҫӗнӗ группа уҫӑлни мана та ӗҫ вырӑнӗ парнелерӗ. Эпӗ кунта кӗҫӗн воспитатель пулса ӗҫлетӗп. Халӑх пуҫарӑвӗпе тунӑ ҫурта паян 33 ача ҫӳрет. Вӗсенчен 18-шӗ аслӑ ушкӑнра тавра курма талантараҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара 2 ушкӑн 40 ачана йышӑнма пултарать. Ҫутӑ та ӑшӑ пӳлӗмсем тунӑ хыҫҫӑн кӑштах укҫа та перекетленнӗ. Вырӑнти ертӳҫӗсем унпа коридорсенчи алӑксене улӑштарасшӑн. Пур ӗҫе те ҫулталӑк пӗтиччен вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫула вара Сухайкассисем ҫӗнӗ шухӑшсемпе кӗреҫҫӗ. Ҫак программа ӗҫлеме пуҫласанах ку программӑна пӗр проектпа ҫеҫ хутшӑнма пулатчӗ ҫулталӑкне. Халӗ вара йӗрки улшӑнчӗ, пире халӗ ҫӑмӑлрах, эпир темиҫе проектпа та хутшӑнма пултаратпӑр. Ял халӑхӗ ку программа ӑнӑҫлӑ пулнине ӑнланать. Ҫавӑнпа та пуҫарулӑх кӑтартса укҫа пухасси вӗсемшӗн чӑрмавлӑ мар. Сухайкассисем канашласа ҫитес ҫул валли вунӑ проект хатӗрленӗ. Вӗсене пурнӑҫа кӗртме 2 миллион тенкӗ майлӑ кирлӗ пулать. Чӑваш Енре йӗрке хуралне тытса тӑма паян 500-е яхӑн хӑй ирӗкӗпе ҫак ӗҫе кӳлӗннӗ ҫын пулӑшать. Вӗсенчен чи маттуррине палӑртас тӗллевпе Шалти ӗҫсен министерстви кӑҫал пӗрремӗш хут ятарлӑ конкурс йӗркелерӗ. Чи лайӑх халӑх дружинникӗ ята кам тивӗҫни ҫак эрнере паллӑ пулчӗ. Чӑваш Енре халӑх дружинисем 26. Вӗсем 500-е яхӑн ҫынна пӗрлештереҫҫӗ. Йӗрке хуралне тытса тӑма ҫамрӑксем те, тивӗҫлӗ канӑва тухнисем те пулӑшаҫҫӗ. Канашри медицина колледжӗнче вӗренекен Яна Федоровӑна дружинниксен ретне хаваспах илнӗ. Пӗрремӗш хут хурала тухнӑ саманта хальхи пек астӑвать вӑл. Манӑн пӗрремӗш рет участковӑйсемпе пулнӑ. Эпир листочкӑсене ҫыпӑҫтарса ҫӳренӗ. Тата кайран подъездра ӳсӗр арҫынсене курнӑ. Эпир усне протокол ҫырса штраф панӑ. Чӑваш Енри чи лайӑх дружинник ята илессишӗн Яна Федорова чи малтан район шайӗнче тупӑшнӑ. Унта мала тухса республика ӑмӑртӑвне хутшӑнма тивӗҫнӗ. Пурӗ вара конкурса 21 ҫын хутшӑнчӗ. Хӗрӳ тупӑшура хастарсен хӑйсене пур енлӗн кӑтартма тиврӗ. Пӑшалтан пенисӗр пуҫне саккунсене пӗлнине кӑтартрӗҫ, медицина пулӑшӑвӗ пачӗҫ вӗсем. Сӑмах май, ирӗклӗ халӑх дружинин хастарӗ пулас кӑмӑллисен 18 ҫултан ҫамрӑк пулмалла мар. Йӗркене пӑсакансене унта йышӑнмаҫҫӗ. Ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсене миҫе сехет ӗҫленине кура тӳлеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне тӗрлӗ ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пултараҫҫӗ дружинниксем. Сӑмахран, хӑш-пӗр спорт комплексне тата культура ҫурчӗсене тӳлевсӗр ҫӳреме май пур вӗсен. Комсомольски районӗнчи халӑх дружинине эпир 2015-мӗш ҫулта апрель уйӑхӗнче туса хутӑмӑр. Чӑн малтанах ӗнтӗ пирӗн дружинӑн шучӗ ытларахчӗ. Паянхи кун эпир 10 ҫын. Пурте вӗсем районти чи сумлӑ ҫынсем, чи хисеплӗ ҫынсем. Районта тӗрлӗ-тӗрлӗ мероприятисем ирттеретпӗр. Ҫавӑнта халӑх нумай чухне районти шалти ӗҫсен пайӗнчи сотрудникӗсемпе эпир рейдсене тухатпӑр, обществӑллӑ порядок, обществӑлла йӗркене сыхланӑ ҫӗре эпир активлӑ хутшӑнатпӑр. Ҫавӑнпа та эпир тивӗҫлӗ, кирлӗ района, республикӑна кирлӗ ҫынсем, кирлӗ дружинниксем тесе шантарса каласах килет. Республика конкурсӗнче палӑрнисене Шупашкарти пӗрремӗш спорт шкулӗнче чысларӗҫ. Чи лайӑх халӑх дружинникӗ ята Элӗк районӗнчи Эрик Ванифатьев ҫӗнсе илчӗ. Иккӗмӗш вырӑна Ҫӗрпӳ районӗнчи Григорий Григорьев тухрӗ. Вӑрмар районӗнчи Александр Краснов вара виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене дипломсемпе тата хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Туслӑ кил-йыш, ҫирӗп ҫемье, ҫӗршыв тӗрекӗ те. Ачи-пӑчине тивӗҫлӗ пӑхса ӳстерекен пултаруллӑ та маттур ҫемьесем сахал мар Чӑваш Енре. Мухтава тивӗҫлисене тупса палӑртас тӗллевпе ҫулсерен «Ҫулталӑк ҫемйи» конкурс та йӗркелеҫҫӗ. Ӑна юнкун пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан Ананьевсем чылай ҫул ӗнтӗ пурнӑҫ сукмакӗпе пӗрле утаҫҫӗ. Иккӗшӗ те мӗн ачаран спортпа туслӑ. Вӑлах вӗсене пӗрлештернӗ те. Ултӑ ача ҫитӗнтерет мӑшӑр. Тӗпренчӗкӗсем пӗри тепринчен маттур. Ашшӗ-амӑшне хӑйсен ӳсӗмӗсемпе час-часах савӑнтараҫҫӗ вӗсем. Республика тата ҫӗршыв шайӗнчи конкурссене хутшӑнса пӗрре мар малти вырӑнсене йышӑннӑ. Маринӑпа Анатолий Ананьевсем «Ҫулталӑк ҫемйи» конкурсӑн ҫӗнтерӳҫисем пулса тӑчӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ вӗсене саламланӑ май Чӑваш Енре пурӑнакан ҫемьесене, уйрӑмах нумай ачаллисене юлашки ҫулсенче патшалӑх та ытларах пулӑшнине палӑртрӗ. Кӑҫалхи ҫул кӑтартӑвӗсене илетпӗр пулсассӑн, нумай ҫемьесем пирӗн пӗлтӗрхипе танлаштарсассӑн, 2017-мӗш ҫулпа танлаштарсассӑн, 7% ытла ӳсрӗ. Ҫавӑнпа та сире пурне те тав сӑмахӗ каласшӑн, тайма пуҫ сире пурне те. Юрату пултӑр, килӗшӳ пултӑр, телей пултӑр, пурнӑҫра яланах ырӑ ӗҫсем пирӗн пурте тата ытларах тумалла пултӑр тесе каласшӑн. Уяв ячӗпе пурне те! Ҫулталӑк ҫемйи конкурса республикӑра 2004-мӗш ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Ҫак тапхӑрта унта 3 000 яхӑн ҫемье хутшӑннӑ. Кӑҫал вара мала тухассишӗн 156 ҫемье тупӑшнӑ. Ҫитес ҫулхи кӑрлач уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа уйрӑм ҫынсене патшалӑх паракан тӳлев йӗркинче улшӑнусем пулаҫҫӗ. Кун пирки тӗплӗнрех пире Чӑваш Енри социаллӑ страхлав фончӗн ертӳҫи Галина Николаева каласа пачӗ. Кашни ӗҫлекен хӗрарӑмӑн, арҫыннӑн чирленӗ чухне, ача пӑхмалла отпуска каяс чухне тата отпускра халӗ лараҫ пулсассӑн та ҫавна пӗлсе тӑмалла. Хӑй ӗҫленӗ ҫӗре ҫитмелле, 15-мӗш декабрьчен пуҫласа пӗлтерес пулать хӑйсен ӗҫ параканне, хӑйсен адресне ӑҫта пурӑнатпӑр, улшӑнман-и пирӗн пурӑнакан адрес. Банкра илеппӗр пулсан укҫасене, ҫав банкри пирӗн счетсем улшӑнман-и-ха. Документсене улӑштартӑр, отпуск тӑсӑлать е ӗҫе маларах тухма шутлатӑр пулсан, е тата декрет отпускӗнче хӗрарӑм тепӗр хутчен ача ҫуратма хатӗрленет пулсан, предприятипе организацие кун пирки вӑхӑтра пӗлтермелле. Малашне кашни социаллӑ пособи ӗҫре илмест ӗҫлекен ҫын. Вӗсене эпир куҫарса паратпӑр. Банкри лицевой счет ҫине, хӑй каланӑ счет ҫине, работник хӑй пӗлтернӗ счет ҫине, или почта тӑрӑх ярса паратпӑр. Ҫав пособисене эпир вӑхӑтра ҫитеретпӗр малашне, малалла. Ку ыйтусемпе пирӗн пата пӗлтерет, ярса парать хӑйсем патӗн реестр, электронная почтӑпа пирӗн ӗҫ параканни работникӗ. 10 кун хушшинче ҫав пособине эпир шутлатпӑр та мӗнле кӑтартнӑ лицевой счет ҫине куҫарса паратпӑр. Мир карттӑпа усӑ куракансем ҫӑмӑллӑхсем пирки вӑхӑтра пӗлсе тӑма пултараҫҫӗ. Счет ҫине мӗн чухлӗ, ӑҫтан тата мӗншӗн укҫа куҫарса панӑ. Ача-пӑча енӗпе илмелли пособисен вӑхӑчӗ пур. 6 уйӑх иртсе карӗ пулсассӑн ача ҫуратнӑ хыҫҫӑн ҫав пособине кайран ҫитсессӗн 6 уйӑх иртнӗ хыҫҫӑн пама пултараймастпӑр. Саккун тӑрӑх уна вӑхӑтра тумалла, 6 уйӑх ҫитиччен ҫитмелле хӑйӗн ӗҫ паракан патне ҫав документсене кӑтартмалла, заявленисене ҫырса памалла. Вара вӑхӑтра илме пулать ҫав пособисене. Ача ҫуратма хатӗрленекен хӗрарӑмсем хушма укҫа та илме пултараҫҫӗ. Анчах та ҫие юлни 12 эрне ҫитиччен участокри гинеколог патӗнче учетра тӑмалла. Тухтӑртан хӑвӑр йывӑр ҫын пулнине ҫирӗплетекен хут илмелле те ӗҫпе тивӗҫтерекене ыйтса ҫырмалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫак эрнере Мускавра пулчӗ. Унта вӑл Тулаш экономбанк ертӳҫин ҫумӗпе Ирина Макиевапа тӗл пулса монохуласене аталантарма пулӑшакан фондпа пӗрле Канашра ҫӗнӗ объектсем тӑвасси пирки калаҫса татӑлчӗ. Палӑртнӑ ӗҫсене пурнӑҫлама Тулаш экономбанк укҫа-тенкӗ уйӑрать. Михаил Игнатьев Мускавра Япони императорӗн ҫуралнӑ кунне халалланӑ уява та хутшӑнчӗ. Тӗлпулу вӑхӑтӗнче ертӳҫӗсем Японире Раҫҫей, пирӗн ҫӗршывра вара Япони ҫулталӑкӗсене халалласа ирттерекен мероприятисене пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫавӑн пекех пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме калаҫса татӑлнӑ май культурӑпа тата экономикӑпа ҫыхӑннӑ ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Шӗкӗр хулана вӗҫсе каяс умӗн Михаил Игнатьев аэропортра Чӑваш Енре ҫуралса ӳснӗ, халӗ Севастополь хулинче пурӑнакан Аполлон Петровпа тӗл пулчӗ. Хура тинӗс флочӗн офицерӗ ҫуралнӑ ялне тӑванӗсем патне хӑнана килнӗ пулнӑ. Аполлон Михайлович чылай ҫул Хура тинӗс флотӗнче контр-адмиралпа, Чӑваш Енӗн паллӑ ҫыннипе, темиҫе кӗнеке авторӗпе, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑннӑ Михаил Бочкаревпа пӗрле хӗсметре тӑнӑ иккен. Раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче Севастополь хулинче Хура тинӗс флочӗн штабӗнче Михаил Павлович ячӗпе асӑну хӑми уҫнӑ. Пирӗн ентеш 10 ҫула яхӑн Хура тинӗс флочӗн тыл енӗпе ӗҫлекен ертӳҫин ҫумӗ пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев унӑн пархатарлӑ ӗҫне чӑвашсем манмаҫҫӗ терӗ. Михаил Бочкарев паттӑрлӑхӗ паянхи ӑрушӑн тӗслӗх пулнине палӑртрӗ. Республика ертӳлӗхӗ Аполлон Петрова нумай ҫул пӗр ӗҫре тӑрӑшса ӗҫленӗшӗн тав сӑмахӗ каларӗ. Хисеплӗ ентеш 79 ҫулта пулин те Хура тинӗс флотӗнче инженерта ӗҫлет. Сӑмах май, ҫак эрнере Раҫҫейри общество палати пуҫарнипе йӗркеленӗ хӑйне евӗрлӗ ыйтӑма пӗтӗмлетрӗҫ. Сӑмах ҫӗршыври аэропортсене паллӑ та хисеплӗ ҫынсен ячӗсене парасси пирки пырать. Шупашкар аэропорчӗ малашне пирӗн сумлӑ ентешӗмӗр Андриян Николаев летчик-космонавт ячӗпе хисепленӗ. Тунтикун раштав уйӑхӗн виҫҫӗмӗшӗнче сусӑр ҫынсен кунӗ пулчӗ. Паллах, ӑна уяв тесе калаймӑн. Сывлӑх енчен уйрӑмрах тӑракан ҫынсен ыйтӑвӗсене тата та тимлӗрех пӑхма хистекен кун вӑл. Чӑваш Енри хальхи вӑхӑтра 84 пин ытла сусӑр пурӑнать. Вӗсене халалланӑ ӗҫ-пуҫ нумай йӗркелерӗҫ ҫак кунсенче. Чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусенчен пӗри – сусӑрсене ӗҫпе тивӗҫтересси. Ӗҫе ӑҫта вырнаҫмалла? Ҫак ыйту чылай сусӑра канӑҫ памасть. Темиҫе ҫул каялла организаци-предприятисенче вӗсене ӗҫе илме васкаман пулсан, халӗ пурнӑҫ улшӑннӑ теме те пулать. Каҫал тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ Алексей Козлов ӗҫпе тивӗҫтерекен центра пуш уйӑхӗнче килнӗ. Нумай та вӑхӑт иртмен, ӑна «Альфа» предприяти ӗҫе илнӗ. Эпӗ кунта 8 сехет ӗҫлем. Мана ӗҫ питӗ килӗшет. Центр занятости ӗҫ хӑвӑрт тупса пачӗ. Зарплата ҫителӗклӗ. Сусӑр ҫамрӑксене ӗҫе вырнаҫтармалли программӑпа кӑҫал Шупашкарти ӗҫпе тивӗҫтерекен центр 4 ҫынна хушма тупӑш илме май туса панӑ. Вӗсенчен пӗри Волжский кинотеатрта вӑй хурать. Билетсем тӗрӗслекен ҫамрӑк нумаях пулмасть Чӑваш патшалӑх университетӗнчен вӗренсе тухнӑ. Кинотеатрта ӗҫлеме йывӑр мар тет вӑл. Пуҫлӑхсем те ҫамрӑкпа кӑмӑллӑ. Килен-каяна вӑл яланах ырӑ сунса кӗтсе илет. Ӗҫе тӗплӗ, чуна парса пурнӑҫлать. Сусӑр ҫынсене ӗҫе вырнаҫтарасси чи пысӑк тӗллевсенчен пӗри. Пӗлтӗртенпе пирӗн ятарлӑ программа ӗҫлет. Ҫак программӑпа эпир 4 ҫынна ӗҫе вырнаҫтарнӑ. Ӗҫ вырӑнӗнче вӗсене ятарлӑ ҫынсем ертсе йӗркелесе пыраҫҫӗ. Ҫапла ӗҫпе тивӗҫтерекен центр сусӑрсене тӗрлӗ программӑна явӑҫтарать. Вӗсем пулӑшнипе кӑҫал 300-е яхӑн ҫын ӗҫе вырнаҫнӑ. Специалистсем кунпа лӑпланса ларасшӑн мар. Ҫитес ҫул тата ытларах ҫамрӑка ӗҫпе тивӗҫтерме палӑртаҫҫӗ. Саккун умӗнче пурте пӗр тан, сыввисем те, чирлисем те. 20 ҫул каялла ҫирӗплетнӗ инвалидсен кунӗ те ҫакнах калать. Пурнӑҫра вара тӳнтерле те пулкалать. Амак серепине ҫакланнисен ирӗкӗсене хӳтӗлеме саккун хуралҫисемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Сусӑрсен кунӗнче Шупашкар урамӗсене тухрӗ. Алла туя тытни сусӑр иккенне пӗлтермест. Ҫул-йӗр ҫинче хӑрушсӑрлӑха тимлекен саккун хуралҫисене уйрӑмах инвалид пулнине ӗнентерме ҫакна ҫирӗплетекен хутсемсӗр питӗ хӗн. Афган вӑрҫи витӗр тухнӑ пулсан та. Раҫҫей Федерацийӗн саккунӗ сусӑрсене хисеплеме хӑнӑхтарать. Ҫак юлашки 10 уйӑхра кӑна 522 протокол ҫырнӑ. Чирлисем валли уйӑрнӑ вырӑнта ыттисен машин лартма юрамасть. Административлӑ кодексӑн 12.29 статйин иккӗмӗш пайӗпе ҫирӗплетнӗ йӗркесем анлӑланнӑранпа пӗрремӗш тата иккӗмӗш ушкӑнрисемпе танах малашне виҫҫӗмӗшне кӗрекен сусӑрсем те ятарлӑ лапамсенче тимӗр урхамахӗсене тӑварма пултараҫҫӗ. Саккун тӑрӑх чарӑнмалли лаптӑкӑн 1/10 пайӗ вӗсен пулмалла. Ҫакна, паллах, сирӗн урхамах турттарса каякансемпе тӗл пуличчен шутласа илсен тӑкаксем йӳнеҫмелле. Халӗ эсир кӗсене яратӑр, эвакуатор турттарса кайма. Ҫапла, мӗншӗн тесен вӑхӑтра водитель хӑйӗн машини патне килсессӗн машинӑна штрафстоянкӑна илсе каймаҫҫӗ, 5000 штраф кӑна ҫырса параҫҫӗ. Укҫа-тенкӗ иксӗлесрен чирлӗ пулнине ӗнентерекен чӑнлӑхсем ҫумра пулни сыхлать. Вӗсем пурӗ те пӗрле виҫҫӗ. Пӗри, паллах, паспорт, иккӗмӗшӗ сыватмӑшран илнӗ справка. Ӑна кура панӑ сарӑ тӗслӗ ятарлӑ паллӑ. Пичет ҫапнӑ хута алла иличчен тӗрӗссипе сахал мар тӗрӗслев тухмалла. Шур халатлисен ҫирӗп тишкерӳ витӗр аланнисене кӑна ятлӑ хушаматлӑ паллӑпа тивӗҫтереҫҫӗ. Суя хутсемпе улӑштарма май ҫук. Вӗсем паракан ирӗксене те уямасӑр пурӑнма юрамаҫех. Пӗрре сусӑр кӳренет, тепре кӗсӗр ҫӳхелет. Ҫӗнӗ Шупашкарти медицина центрне кунта пурӑнакансемсӗр пуҫне Сӗнтӗрвӑрри, Куславкка районӗсенчи халӑх та ҫӳрет. 120 пин ытла ҫын ҫак сыватмӑшра сывлӑхне тӗрӗслесе тӑрать. Кунта халӗ юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Пӗлтӗртен вара Ҫӗнӗ Шупашкарти сыватмӑшра пӑра та мӑлатук сасси илтӗнсе ҫеҫ тӑрать. Хирурги тата терапин пӗрремӗш уйрӑмӗсенче юсав вӗҫленнӗ ӗнтӗ. Сипленекенсем ҫӗнетнӗ палатӑсенче хӑйсене хӑтлӑ тунине палӑртаҫҫӗ. Евгений Инжебейкин больницӑна 6 кун каялла лекнӗ. Хирурги уйрӑмӗнче выртаканскере операци тунӑ. Ҫавна май унӑн сыватмӑшра татах та кун кунлама тивӗ. Килтен аякра чухне вара тирпейлӗхпе хӑтлӑх чи кирли тесе ҫирӗплетет вӑл. Юсав хыҫҫӑнхи ҫутӑ та таса палатӑсем эмелпе тухтӑр пекех сипленнине ыттисем те палӑртаҫҫӗ. Пӳлӗмсене сӑрлама суйланӑ тӗссем те чуна лӑплантараҫҫӗ, кӑмӑла ҫӗклеҫҫӗ. Уйрӑмсене ҫӗнетнипе пӗрлех кунта 2 лифт улӑштарнӑ. Паян тата 2 хутра юсав пырать. Ҫак ӗҫсене вӗҫлеме пӗтӗмпе 30 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Сыватмӑшӑн тӗп тухтӑрӗ палӑртнӑ тӑрӑх, строительсем кунта ҫитес ҫул та пулӗҫ. Нумай уйрӑма хӑтлӑлатма палӑртаҫҫӗ Ҫӗнӗ Шупашкарсем. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова. Ҫитес эрнере Раҫҫейре патшалӑх уявӗ ҫӗршывӑн тӗп саккунне йышӑннӑ кун. Кӑҫал Раҫҫей Федерацийӗн ҫӗнӗ Конституцийӗ вӑя кӗнӗренпе 25 ҫул ҫитет. Чӗрӗк ӗмӗрте унта улшӑнусем чылай кӗртнӗ. Тӗп саккунӑн шӑнӑрӗ вара яланхиллех ҫынсен ирӗкӗсене хӳтӗлесси пулса тӑрать. Ҫакна юристсен кунне халалланӑ тӗлпулура та палӑртрӗҫ. Вӗсен професси уявӗ раштавӑн виҫҫӗмӗшӗнче тунтикун пулчӗ. Тӗп саккуна йышӑннӑ вӑхӑт пирӗн ҫӗршывшӑн пӑтрашуллӑ тапхӑр пулнӑ. Раҫҫей ҫӗнӗ саманара пурӑнма пуҫланӑ кӑна-ха. Влаҫ тытӑмӗнче те хирӗҫӳллӗ самантсем чылай пулнӑ. Ҫавӑнпа Конституци йышӑнас ыйту та вӑраха тӑсӑлса кайнӑ. Вара 1993 ҫулта халӑх референдумӗ ирттерме шутланӑ. Суйлавҫӑсен 58 проценчӗ ҫӗнӗ саккуна ырланӑ. Паллах, 25 ҫулта унта улшӑнусем чылай пулнӑ. Уйрӑм статьясене хальхи пурнӑҫ ыйтнӑ пек ҫӗнетме тивнӗ. Малти вырӑнта ун чухне те, халӗ те халӑх ирӗклӗхне сыхласси, патшалӑх пӗрлӗхне упрасси, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ Конституци кунне халалланӑ савӑнӑҫлӑ ларура. Михаил Игнатьев юристсене професси уявӗпе те саламларӗ. Яваплӑ ӗҫре палӑрнисене чысларӗҫ уявра. Маттур ҫамрӑксене Раҫҫей гражданинӗ пулнине ҫирӗплетекен документ, паспорт пачӗҫ. Раштавӑн тӑххӑрмӗшӗнче пӗрлештернӗ нацисен организаци пуҫарӑвӗпе ҫулсерен пӗтӗм тӗнчипех коррупципе кӗрешмелли куна палӑртаҫҫӗ. Ҫак куна халалласа Чӑваш Енре семинар йӗркелерӗҫ. Унта влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе журналистсем те хутшӑнчӗҫ. Коррупцие хирӗҫ кӗрешесси хальхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулнине палӑртрӗҫ унта хутшӑнакансем. Кӑҫалхи 11 уйӑхра йӗрке хуралӗнче тӑрӑшакансем коррупципе ҫыхӑннӑ 304 преступлени уҫса панӑ. Ҫынсене коррупци ҫулӗ ҫине тӑрасран сыхлас тесен малашне те вӗсен юридици пӗлӗвне ӳстерекен ӗҫсем ирттермелле. Семинарта коррупци ӗҫне массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче анлӑн ҫутатнӑ, конкурсра ҫӗнтернӗ журналистсене те тав турӗҫ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ӗҫтеш, Чӑваш Ен наци телевиденийӗн редакторӗ Татьяна Трофимова тата Тӑван радио продюсерӗ Анжелика Иванова. Чӑваш халӑхне ҫутта кӑларнӑ Иван Яковлев ҫуралнӑранпа кӑҫал 170 ҫул ҫитрӗ. Паллӑ пулӑма халалласа республикӑра ҫеҫ мар, ҫӗршыври чылай тӑрӑхра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ йӗркелерӗҫ. Вӗсене ҫак эрнере оперӑпа балет театрӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Унта чӑваш наци культурин аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнисене чысларӗҫ. Ӗҫлӗ уявра манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова пулчӗ. Иван Яковлев тӑрӑшнипе эпир тӑван чӗлхепе калаҫма, ҫырма тата вулама пултаратпӑр. Аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн пӗтӗм пурнӑҫӗ тӑван халӑхпа ҫыхӑннӑ. 1868 ҫулта вӑл Чӗмпӗрте хӑйӗн укҫипе чӑваш, тутар тата мӑкшӑ ачисем валли шкул уҫнӑ. Тепӗр виҫӗ ҫултан алфавит йӗркелесе чӑвашсен ҫӗнӗ ҫырулӑхне пуҫарнӑ, вӗренӳ кӗнекисем пичетлесе кӑларнӑ. Унӑн ӗҫӗсем паянхи кун ҫухалса сая каймаҫҫӗ. Вӑл ҫырнӑ сӑмахсене паян эпир пӗтӗм республика шайӗнче упраса, тӑрӑшса малалла утӑм тӑвма тӑрӑшатпӑр. Шупашкарти 30-мӗш шкулта чӑваш чӗлхипе литературине вӗрентекенсем Иван Яковлев ҫулталӑкне халалласа чылай ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Тӑван чӗлхемӗр малашлӑхӗ ҫинчен пурин те шухӑшламаллине палӑртаҫҫӗ вӗсем. Чӗлхе ҫӗр ҫинче упранса юласси хӑйсен тивӗҫӗ тесе шутлаҫҫӗ. Ҫакна тӗпе хурса кашни ачана мӗн пӗчӗкрен тӑван чӗлхене юратма тӑрӑшса кӑсӑклантарса вӗрентеҫҫӗ. Кӗҫӗн классемпе эпир яланах Наталья Дмитриевнӑпа ӳнер кӗтесӗ уҫрӑмӑр. Унта эпир Иван Яковлевӑн калавсем вуланӑ тӑрӑх ӳкерчӗксем туса ҫыпӑҫтарса хутӑмӑр. Ку ӗнтӗ кунта пӗрремӗш класран пуҫласа тӑваттӑмӗш класс таран класс ачисем йышӗ хутшӑнчӗҫ. Аслӑ классем конференцисем те ирттереҫҫӗ, хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Ачасене хула шайӗнчи конкурссене те илсе тухса ҫӳретпӗр. Мухтавлӑ ентеш, пултаруллӑ педагог, ӑсчах Иван Яковлев чӑваш культуришӗн тӗлӗнмелле сумлӑ ӗҫсем туса хӑварнӑ. Хӑй пуҫарса янӑ пархатарлӑ ӗҫ сӳнсе лармасса, малалла аталанасса, вӑйланасса ӗненнӗ вӑл. 1921 ҫулта ҫырса хӑварнӑ халала чӑвашсем асрах тытаҫҫӗ. Телее, унӑн ӗҫне малалла тӑсма хатӗрӗсем ҫителӗклӗ. 2018 ҫулта Туслӑх ҫурчӗ чылай ӗҫ туса ирттерчӗ. Вӗсенчен пӗри пулчӗ вӑл ҫулталӑк хушшинче культура министерствипе пӗрле тата ытти организацисемпе Иван Яковлевич Яковлевӑн ҫуралнӑ кунне 170 ҫулхине паллӑ тӑвасси. Эпир ӑна Чӑваш Енре Туслӑх ҫуртӗнче те чылай ирттертӗмӗр, Теччӗ районӗнче те Кӑнна Кушкинче. Паян ӗнтӗ акӑ оперӑпа балет театрӗнче вӗҫлени, кунта ӗнтӗ парнесемпе чыслани, ҫак ҫулталӑк хушшинче ӗҫлесе ирттернӗ ҫынсене чыслани. Иван Яковлев ҫулталӑкӗ кӑсӑклӑ уявсемпе пуян пулчӗ. Вӗсене пӗтӗмлетнӗ май тухса калаҫакансем ҫамрӑк ӑрура чӑвашсен йӑли-йӗркипе чӗлхе пуянлӑхне, ӑша хывас туртӑма вӑйлатмаллине каларӗҫ. Иван Яковлевичӑн ӗҫӗсем халӑх чӗринчен нихӑҫан та тухмасса, малалла та аталанасса шантарсах каларӗҫ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗре халалланӑ мероприятисене хастар хутшӑннисене тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Вӗсен шутӗнче Иван Яковлев кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ чылай ӗҫ хатӗрленӗ Чӑваш наци телерадиокомпани те пулчӗ. Пирӗн куракансем асӑрханӑ ӗнтӗ. Эпир хамӑр ӗҫтешсемпе тӗрлӗ хулари телевидени студийӗсемпе ӗҫлӗ ҫыхӑнусем тытса тӑратпӑр. Пирӗнпе пӗрле ӗҫлекенсем Канашри телевидени, Улатӑр хулинчи тата Ҫӗмӗрлери телекурав ӗҫченӗсем. Нумай пулмасть Канаш телестудия 25 ҫул тултарчӗ. Чӗрӗк ӗмӗре халалланӑ уявра эпир те пулса куртӑмӑр. Ӗмӗрӗн чӗрӗкне утса ҫитнӗ Канаш телекуравӗ халӑха сармалли хыпар-хӑнара тӑван тӑрӑхӗнчен салатать чылай аякка. Кунта вӑй хуракансен тӳпипе пухнӑ кӑларӑмсене Чӑваш Ен тата Чӑваш Ен наци, ҫавӑн пекех Ҫӗнӗ Шупашкарти телекуравсем хӑйсен эфирӗсенче час-часах усӑ кураҫҫӗ. Хӑй вӑхӑтӗнче вакунсем юсакан завод ҫумӗнче йӗркеленӗ телестуди паян 150 пине яхӑн куракан пуҫтарать. Ентешсен ятне ҫӳле ҫӗклерӗмӗр, ҫавӑнпа канашсем мӑнаҫ пултӑмӑр. Канашсем, ентешсем, пӗрлештерчӗ тӑванлӑх пире. Канашсем, ентешсем, пурӑнар ӗмӗр-ӗмӗр пӗрле. Владимир Тимофеев аллинчи Канаш телестуди уяв каҫӗнче ырӑ сӑмах сахал мар илтрӗ. Ӗҫне кура хисепӗ теҫҫӗ. Ӑшӑ халалсен шутне тен ҫавӑнпах тупма ҫӑмӑлах пулмарӗ. РЕН-ТВ, СТС телеканалсен хӳттинче ӗҫлекен Канаш студи журналисчӗсене те. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Юрий Марков. Шупашкарта Раҫҫейри чи маттур чӑваш пикине палӑртрӗҫ. Илемпе тавҫӑрулӑх ӑмӑртӑвне кӑҫал Чӑваш Ен, ҫавӑн пекех Тутарстан, Тюмен тӑрӑхӗсенчен пурӗ 18 хӗр хутшӑнчӗ. Раҫҫей чӑваш пики 2018 ята кам ҫӗнсе илнине манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова аван пӗлет. Ӑна сӑмах. Чӑваш пикисем чиперлӗхӗпе, сӑпайлӑхӗпе, ҫавӑн пекех ӗҫченлӗхӗпе мӗн авалтан палӑрнӑ. Ҫакна Раҫҫей чӑваш пики 2018 конкурса хутшӑнакансем ҫулсерен ҫирӗплетеҫҫӗ. Чӑваш наци конгресӗ кӑҫалхипе саккӑрмӗш хут йӗркеленӗ конкурса хальхинче Чӑваш Ен, ҫавӑн пекех Тутарстан тата Тюмень тӑрӑхӗсенче ҫуралса ӳснӗ 18 хӗр хутшӑнчӗ. Илемлӗ юрӑ-ташӑпа кашниех тӳресене тыткӑнларӗ. Чӑваш историйӗпе, кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусене те пӗр иккӗленмесӗр хуравларӗҫ вӗсем. Пикесене тӗрлӗ номинацире хакларӗҫ. Раҫҫей чӑваш пики 2018 ята вара Канаш районӗнчи Чарпуҫ хӗрӗ ҫӗнсе илчӗ. Лидия Пуганова аслӑ шкулта вӗренет, ҫав вӑхӑтрах Шалти ӗҫсен министерствин тытӑмӗнче ӗҫлет. Чӑнах та питӗ телейлӗ. Пурне те питӗ тав сӑмахӗ каласшӑн мана килсе хавхалантарнӑшӑн. Тавтапуҫ. Эрне кӑларӑм валли Олеся Русакова, Владимир Галошев. Чӑвашсен паллӑ ӳнерҫи Алексей Кокель ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери пленэр кӑҫалхипе 12-мӗш хут иртрӗ. Унта хутшӑннӑ ӑстасен ӗҫӗсемпе Чӑваш наци вулавӑшӗнче паллашма пулать. Курава Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем илемлетрӗҫ. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх Алексей Кокель ячӗллӗ Пӗтӗм тӗнчери пленэр Чӑваш Енри кӑна мар, Раҫҫейри тӗрлӗ тӑрӑхри тата ытти ҫӗршыври паллӑ художниксене пӗр тӗвве пухать. Ҫакна шута илсе тӗрлӗ наципе пуян Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш тата вырӑс филологийӗпе журналистика факультечӗн студенчӗсем темиҫе чӗлхепе сӑвӑсем вуларӗҫ. Ҫапла майпа хӑнасем чӑвашсемпе вырӑссен ҫеҫ мар, таджиксен, узбексен тата туркменсен чӗлхипе, культурипе тата йӑли-йӗркипе паллашма пултарчӗҫ. Эп ҫуралнӑ Чӑвашра, паттӑрсен эп йӑхӗнчен. Чӑваш ҫӗрӗ, эс ялан капӑрлан та чечеклен. Сагынч сахилидән сезне эзләймен, Ширин төшләремдән сөзләймен. Яндың да син, туңдың да син, Нишләтмәде язмыш сине? Тухса калаҫакансем пленэра хутшӑнакан сӑрӑ ӑстисем Алексей Кокель ҫуралнӑ тӑрӑхӗнчи вырӑнсене кӑна мар, республикӑри ытти яла та ҫитсе курнине, чӑваш халӑхӗн культурипе, йӑли-йӗркипе тата пурнӑҫӗпе паллашнине палӑртрӗҫ. Тавралӑх илемне унта пурӑнакан ҫынсен сӑнарне пир ҫине куҫарнӑ вӗсем. Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш тата вырӑс филологийӗпе журналистика факультечӗн деканӗ Алена Иванова ӳнерҫӗсен пултарулӑх шайне картинӑсем тӑрӑх хаклама пулать пулсан, Филологсен вӑйӗ чӗлхере терӗ. Чӑваш, вырӑс е ытти чӗлхене ҫӗр ҫинче упраса хӑварас тӗлӗшпе мӗн тунине кӗскен каласа пачӗ. Алексей Кокелӗн ятне ҫӗклессипе уйрӑмах нумай тӑрӑшакан Владимир Васильев куравсене ҫӳллӗ шайра йӗркелеме пулӑшнӑшӑн пухӑннисене тав тунӑ май пленэр сумӗпе шайне ӳстерес енӗпе малашне те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме шантарчӗ. Чӑваш Енре Раҫҫей ҫамрӑк ӑсти ӑмӑртӑвӑн регионти тупӑшӑвӗ иртрӗ. Кванториум ача-пӑча паркӗнче алӑстӑсем кӑҫалхипе виҫҫӗмӗш хут пӗрле пухӑнчӗҫ. Ирӗклӗ ӗҫ фонд йӗркеленӗ чемпионат виҫӗ куна пычӗ. Пӗчӗккисен пултарулӑхӗпе пирӗн ушкӑн та паллашрӗ. Шӑпӑрлансем ӑсталанӑ тӗлӗнтермӗшсене сире те кӑтартас тетпӗр. Пӗлтӗр ҫамрӑк ӑста чемпионатра 80 ачаран чи маттуррисене палӑртнӑ пулсан, кӑҫал тупӑшӑва хутшӑнакансен хисепӗ 100 урлӑ та каҫрӗ. 10-17 ҫулхи ачасенчен пӗрисем космос темине аван шӗкӗлчеҫҫӗ. Теприсем хими тишкерӗвӗпе пуринчен те маҫтӑр. Робот ӑсталакансем те пайтах кунта. Арҫын ачасемпе хӗрачасем тӑхӑр юхӑмпа хӑйсене тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫамрӑк ӑста чемпионата кӑҫал пӗрремӗш хут ача садне ҫӳрекенсем те хутшӑнаҫҫӗ. Вӑл «Пӗчӗк ӑста» ятпа иртет. Ку фестивале Шупашкарти 15 ҫемье килнӗ. Вӗсем пилӗк ушкӑна пайланса ӳнер дизайнӗ, инженери лабораторийӗ, мультимедиллӗ журналистика юхӑмсенче хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартаҫҫӗ. 113-мӗш ача садне ҫӳрекен Солинсен аллинче ӗҫ вӗресе тӑрать. Дмитрий карапӑн ҫӳлти хутне ҫыпӑҫтарассишӗн яваплӑ. Килте лего пухма юратакан Миша ывӑлӗ парӑс валли туххӑмрах ҫилкӗҫсем касса кӑларать. Арҫын ачасемпе пӗр танах кунта хӗрачасене те курма пулать. Настя Васильева ӳкерме тата хачӑпа касма ӑста. Ҫакӑ ӑна пӑрахут кӳлепине тунӑ чухне пулӑшать те. Халӗ пӗр ҫыпӑҫтаратпӑр палубӑна карма патне, чтобы пирӗн корабль каркасӗ пултӑр. А так пирӗн пулмалла виҫӗ мачталлӑ яхта или кораблик. Настьӑна кунта питӗ килӗшет. Настя, Сан килӗшет-и? Кам мӗнле вырӑн йышӑннине ҫывӑх вӑхӑтра палӑртаҫҫӗ. Эрнекун ҫӗнтерӳҫӗсене савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура саламлӗҫ. Аслӑраххисен вара урӑхларах тӗллевсем. Ҫитес ҫул Чӑваш Енре 5000 ытла ача шкултан вӗренсе тухать. Вӗсен пурин те патшалӑх пӗрлехи экзаменне тытма тивет. Анчах та яваплӑ ҫак экзамена тытиччен сочинени ҫырса зачет илмелле. Манӑн ӗҫтешсем ҫамрӑксемпе пӗрле Шупашкарти иккӗмӗш лицейре пулчӗҫ. Вӑхӑт вунӑ сехет. Ачасем парта хушшине вырнаҫса ларнӑ ӗнтӗ. Сочинени ҫырмалли хутсемпе тивӗҫтернӗ вӗсене. Сочинени темисене экзамен пуҫланиччен 15 минут маларах пӗлтереҫҫӗ. Хӗрсемпе каччӑсем пилӗк темӑран пӗрне суйласа илме пултарчӗҫ. Класа гельпа ҫыракан ручка тата ӗҫмелли шыв илсе кӗме ирӗк пур. Ытти пӗрлехи экзаменӗнчи пекех телефонпа усӑ курма юрамасть. Тӗрӗслев виҫӗ сехет те 55 минута тӑсӑлчӗ. Сусӑр ачасем вара пӗр сехет те 30 минут ытларах ҫырчӗҫ. Вӗсен сочинени вырӑнне изложени суйласа илме те юрать. Чӑваш Енри сывлӑх енчен хавшак тӑхӑр ача изложени ҫырма кӑмӑл тунӑ. Ытти экзаменри пекех паллӑсем лартмӗҫ. Тӗрӗслев витӗр тухнипе тухманнине ҫеҫ палӑртӗҫ. Раштавӑн пиллӗкмӗшӗнче тӗрлӗ сӑлтава пула экзамен параймасан е тӗрӗслев витӗр тухаймасан нарӑс е ҫу уйӑхӗнче тепре ҫырма май пулӗ. Ун чухне те япӑх ҫырсан патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменне кӗртмӗҫ. Наци телекуравӗ сире пур ӗҫре те ӑнӑҫу сунать. Ҫитес тӗлпулӑва кӗтсе паянлӑха сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.